Gawson ni noson reit braf wedyn am fod gags a nobi mor dawel. Ro'n i fymryn bach yn stiff yn y boran dim byd mawr. Roedd Dein cerdded o gwmpas y lle fel robot. Dydy am wedi arfer gwneud cymaint efo'i gorff, ond chwerthin oedd o. Dwi'n dechrau mwynhau fy hun, sti, meddai. Dwi mor falch na nes I droi'n nghanw fel y lleill. Oedd o'n dipyn o wyrth chwarae teg, Gwanas. Ond dwi wedi sylwi bod gen ti falans reit dda, o foi mawr. Pam nad wyt ti'n mynd y tîm rygbi? Ie, wel, so tegs pegs bydd yn ystyried y peth. Reit, brecwast amdani. Ac I ffwrdd â fo. Roedd hi'n amlwg mod I wedi taro man gwan. Pan agorais i'r Llenni, roedd yr awyr yn las a'r haul yn gwneud I bobman edrych reit braf ac yn llai o Auschwitz. Tywydd perffaith ar gyfer dringo. Pan dwi adra, y peth gyntaf dwi'n I wneud ydy roi'r teli mlaen. Ac ro'n i'n gweld I gollio rwan. Mi nidis I ar rhedeg am y ciosg, isio gwneud y siŵr fo mam wedi recordio South Park mi neithiwr. Oedd, diolch byth, ond wedyn ges I lon pen ganddi. Roedd I wedi setlo I lawr I wylio fo am y tro gyntaf I hun, ac wedi dychryn am I henaid. A finna meddwl mae car tŵn oedd o. O dyna dio, mam. Bethau fel Tom and Jerry di cartŵns dim plant yn gas ac anifir efo'i gilydd ac yn lladd ac ati. Tydi Tom and Jerry yn gwneud i'n byd ond hanner lladd ei gilydd, mam. Mae hynny wahanol, siŵr. Roedden ni gyfarfod donna wrth y gwt am hanner awr wedi 8. Roedd I yno'n disgwyl amdano ni. Mewn par o Ron Hill stiodd yn I ffitio hi'n berffaith, yn enwedig o gwmpas y pelfis. Roedd llygaid pob un ohona ni'r hogian sbio'r un cyfeiriad am hir, nes I gags gael cic gan Gwenan. Mi eithon ni mewn i'r cwt, oedd yn llawn o raffam ryliw, helmets, dim gobra am ddyfalu bal i'w, slings hirion a byrion, I geinio beth am metal siap llythyran fawr o'r enw carabiners, a biodd dona'n I alw'n rac. Hannar tunach o ddarna bach o fetal a raffam ryliw oedd yr hain. Nuts, neu chocs, meddo dona. Roedd y graig reit agos, diolch byth. Dim ond lled cae o'r ffordd fawr wrth ymyl y llyn. Ond erbyn I gyrraedd, roedd hi'n fwy, ac yn gysgam o serth. Reit, meddo dona. Dwi'n mynd I fyny'r top rwan I osod y ger. Rhowch chi'r harnesi ma mlaen y cyfamser, a'r helmedau, a ffidiwch a rhoi bys ar y graig nes dwi wedi dod nôl I lawr. Iawn? Nodiodd pawb yn efydd, a dyma Dei yn codi harnas a sbio arno'n ofalus. Os na'n mwy o faint I mi? Gweinodd dona. Pan o'i gyd yr un maint yn union, ond mi fedri di lacio neud yn hau pob dim fel hyn yli. A dechreuodd atod y byclau mawr I ddangos. Sbiwch, mi wisga I fi ni rwan I chi gael gweld. A dyma hi'n dechrau camu mewn i'w harnas. Roedd llygyd yr hogian pefrio wrth I gweld hi'n tynnu'r strapian dyn am ei chanol ac am dopiau ei chlynia. Roedd siap ar harnas yn tynnu llygad rhywun I lefydd anffodus braidd. Iawn, holodd dona wedi ddiwrffan. Gred. Medda gags mewn llai sis nag arfer. Pawb yn dag sydd i'w gwisgo nhw? Nodiodd pawb. Reit, dechreuwch arni ta. Welai chi'n y munud. Ro'n I wedi bod yn rhy brysur jyst yn gwylio dona I dalu llawer o sylw I be oedd hi'n neud. Felly allwn i'n ymyw weithio allan y mad dyllai roi'n nraed. Ddim y fi oedd yr unig ei chwaith. Roedd Nobi wedi codi'r peth at ei ganol, cyn deall fod y bwcwl y tu ôl efo. Mi lwyddon ni yn y diwedd, ond dim ond just. Mi fysa Dei wedi gallu gwneud fo harnas dipyn mwy. Yn y cyfamsar, roedd gags a Gwenan wedi bod yn cael coplyn o hwyl yn helpu dynau strapiau gilydd. Mae'n amlwg fod y ddau na'n nabod ei gilydd yn uffernol o dda. Ti'n gallu deud. Mae yna lot o'r hogian yr ysgol yn mwydro I bod nhw'n I
Chal I bob nos adwn, gan ei cariadon. Ond ti'n gwybod mae jyst malu cachu ma nhw. Dwi'n wedi clywed gags yn sôn am Gwenan fela. Ond ys am rhaid iddo fo bro fi ddim nagos. Mae ganddo fo'r ffordd yma o ddal I hyn rwsyd. Ffordd o sbio I fyw llygyd bobl. Hyder. Mae siŵr I fod yn deud bob dim wrth nopi ar hynna. Wel, am hwn I. Ond dydy am yn gorfod gwneud hynny ymlaen I nag di. Dwi'n yn ddigon bwysig. Ond fyswn I'm eisiau glywed o'n sôn am Gwenan fela beth bynnag. Ar ôl 10 munud, mi weiddodd Donald op y graig a chodi llaw. Toc, roedd hi'n sownd mewn rhaff arall. A'r beth nisa dyma hi'n bacio dros yr ochr, yn abselio fel tas wedi cael ei geni ar ddarno lastig. Asu, ro'n i'n impressed. Mi laniodd fel cath wrth ochr Gwenan oedd yn sbio'n hyrt arni. Dwi'n yn gwneud hynna no we. Does na'm rhaid I ti wneud o fel na. Medda Donna wrth atgysylltu hun o'r haf. Elli di fynd I lawr naraf, yn amser dy hun. Naraf? Dwi'n mynd o gwbl. Ond mi fyddi di'n berffaith Iogel. O, ie. Dwi'n misio gwneud pethau dwl fel hyn, oce? Da ni'n misio dod yma yn y lle gynta. Trodd gags a ti. Be? Ddidis dim o hynna wrtha I. Ti wedi swnio'n ollol cyn o'r dechrau un. Sythodd Gwenan. Ti'n meddwl mod I'm di adael I chdi ddod yma heb dda I? O, fel na mae dall di a. Roedd gags yn gwenu, ond roedd o wedi cymryd cam oddi wrthi. Felly dos gen ti'n ffydd yno I nagos? Camodd Olwen atyn nhw sydyn a phen rhaff yn ei llaw. Mi a I gyntali. Ia, meddodd Donna am rysiog. Ac os wyt ti wir ddim am abselio, mi fedri di gerdded I lawr rownd y cefn. Y ffordd yr eisi fyny. Syllodd Gwenan ar y ddwy ohonyn nhw am dipyn, yna'r gags. Pam ddyliwn I risgau mywyd yn gwneud hyn? Didwch hynna tha I. Oedodd pawb a sbio ar Donna. Fyswn I byth yn gorfod I neb I wneud unrhyw beth, medda hitha toc. Mae o'i fyny chi fel unigolion, ond mae werth rhoi cynnig arni, tydi? Sialens newydd, meddai Olwen. Ia. Cyfle I dybrofi dy hyn, medda gags yn araf. Sbiodd Gwenan arno am chydig yna troi ffwrdd. Ma'n gwneud lles I rywun wynebu rhywbeth mae o, neu hi, wir ni ofni weithia, medda dei. Trodd pawb I sbio arno fo, ond ddudodd o'r un gair arall, dim ond chwarae fo'i glust yn araf. Och neidiodd Gwenan. Oce ta. Ond os dwi'n disgyn, dwi'n mynd I siwio rywun.